kurwasi byombe ao niko bono baire ribagari abo na gukwana nigeteseni kegagia Nsoko TV amangana yengencho aywarengete kegima koegeria hegesaku kyomogusi egati abo niko bono baruro koboria gocha saba ibori baineki bunango kine bare hegesaku buya abigo basemi niko bwabo tokiro gocha saba sae baineki bunango beka baro mukibu gwekarakaria na koegenderia sobogima bwabo ane mono chinga kechiga bakwyarokania chinga kechiga bagarokandire kunyara koba koegenderia na boigo obogima gokonga bunago tumanyomori Kito Vincent Monda. Lydia ni Mogendi no mudirector se bodi kuligiriria machika sobutume kibwe para gose usalama barabarani. Lydia ni gagoichana buna ase report bakonyora se chobisi cyabo nigo chigoteba buna enusu yabali abagusiri obogima mbali bagotare Kenya. Boigo abarundi chipigipigi nigo bagoistaransi abana mutu yabo tibakomanya buna ebyuno bikoletwa nembe ombiro. Bono nigakoboria monene atokonye twirinde chinga kiechi chesuguku. Amachiko ye para mbali kolenda buya. Bono gakinchente nene no moichano asengencho abantu banyasa tonge takababo gima bwabene basirira amagima base chipara gweterene basokana bono gake asengencho kisabari kire kinyinge kereke Yesu buku igona atenenira kubasabira nyasaye tata tuntu le chipara chaito namanyinga Yesu nekero togweta namagoro story chinyanga chipipio chigari karanche otoira buya nando otoira nibuya omongina Lydia Kemunto Nyandege no mugusio mamenyi bwe county ya Nakuru na ende nigaro mwabisa asoborwale bwemete yekigusi Kenyengima omwichano ye ekegori gekenigo kibwato busani obonene gocha sebinyuwa biribigo tindia egento boiga goteba ande akenembwa kurwa saba iboli ekegori eke abana bake abasubati mogendete konyora abana Mobuata maruko boko Ikimoko boria abana Iki abangina moko na kolera Mogo teba abana baino basarekire Abagaka moleiga Ikimoko boria abana Abamagokoro buna inje Ikitoko boria abachokoro Chisemi nobo ngaini Obo manyibwo mo busi Ingaibia chia korwa se birengere bibia ino ekogera bono tuachwarira abana asengencho totabegeretie egesa kukiao ngakikwa keiro mwandore inchera kikwege ibyo mwano ngakikwa motebirie etoko na korusa nyama mocha komenta nayo Kemunto niga koegerera obugima bwemete yekigusi bunenjera ya monyo kwene kebuna ngobwate tore chimbaratero chechinsebu na boindi bo China na bego Brazil amone chinde echioko genda sinye gitali cyabo kwanyora na mariogo yekenye cyaro bono niga kubolia abantu toengi chinchera chegekoro anene mono chindagera nemeteri yabakoro kariama nyabuali simeka chinkorogo inwa ngaimwa chira Rochari goeta Rusie meringa musime kama tonkono ama unjo Uchakero moribe Baka nana manyanyane eriogo Baka rina gune eriogo Eni charana no mwabisa Nyamira Rural Farmers Cooperative erekerenyo noti mugirango nare neganga yo kwegeria omusae buna kweroberia anene mono chinga kiechi chigasia keire asagote babuna omusae aise kwegera obolemi bwechingeni nabo bagokora maya kubwa goikaransa busa Ele totoranyara gokoreti ya ne chingeni togachaka gosimeka chingeni cheito ari noti mugirango Wone gavana ngokwana tobwate etundubari ye chingeni Asabantu babo chabapima chingeni echo. Hii cooperative imenipatia platform kuchaka ila mnoti mogirango no wasimeke vichingeni chechinsala ya nyeteri gangenda go present Kenya in the Africa food system in Rwanda. I was representing kwa ramagana erinagu. Sasa mimi nataka kuhimiza vijana wako hapa. Tukisema tunakaa chini tuletewe vitu kwetu hazitafika. Lazima tukae chini sisi wenyewe, tufikirie, tuangalie opportunity iko wapi, tuone tunajiunga na nani ili tuweze kujikuza maisha. Vincent Monda, Nsoko TV.